Halo teman-teman, hari ini kita akan unboxing stop kontak dari Ugreen. Ini mini cube ya, mini cube stop kontak berbentuk kubus merek Ugreen. Ini penampakannya, kita akan unboxing bersama-sama. Ini tipenya di sini skip power strip, USB-nya 65 watt, colok langsung 65 watt. Jadi untuk tegangan listriknya AC-nya tahan sampai 3650 watt ini. T-Genius Cube Power Strip. Ada nih 3 colokan untuk listrik, 2 USB Type C dan 2 USB Type A. Ini sisi sampingnya 7-in-1. Jadi stop kontak ini gampang untuk dibawa-bawa untuk travel, jadi nggak perlu yang stop kontak yang tradisional seperti yang panjang itu ya. Ini cocok untuk dibawa travel sih. Ini made in China, Shenzhen, Green. Gambar sampingnya. Oke, ini diimpor oleh Ugreen Indonesia. One for all. Oke, mari kita buka. Open. Dari gede ya, gila. Apa aja nih? Kita lihat apa yang ada di dalam. Ini apa nih? Terus biasa user instruction, sama juga user instruction, top tablet power distribution. Ini ada, ini apa ini? Buka ya. Oh, ini double tip, ini lengket kan? Kita simpan. Ini kita akan tes. Ini jujur aja, saya nggak nyangka kalau kabelnya gini tebal, gini gemuk ya. Kita lihat di sini ukurannya, nampak nggak ya? Ini produknya make nggak nampak ya di sini. 1, sini ada nampak tulisannya tapi kecil ya. 1,5 TUV 3G. Jadi kabel ini memakai ukuran 1,5 mili. Ini cukup kasar ya. Jadi jangan heran produk ini bisa nanggung beban yang besar. Tadi sampai 3650 watt. Ini cukup besar, ini bisa nanggung daya yang sebesar itu. Ini penampakannya. Ini ada 3 stop kontak AC, listrik. Sini ada saklarnya.
Sini ada 2 USB Type C dan 2 USB Type A. Ini kita akan coba ya. Ini bener-bener sih gila, kabelnya gemuk banget. Ini nampaknya gemuk banget, dan ini di stekernya udah dilapisi karet di sini, jadi nggak gampang untuk putus ininya. Kita tes. Oh ini, jadi kalau hidup ininya nyala. Ini posisi on. Ini on ya. Di sini ada logo lingkaran kecil on. Jadi kalau on ininya hidup. Oke, sekarang kita coba untuk casnya, apakah benar fast charging. Kita colokkan. Ya, fast charging. Fast charging. Fast charging. Wow, luar biasa. Ini ya. Jadi jujur produk ini bagus ya, recommended. Build quality-nya juga bagus, tebal. Selama ini saya ada beberapa produk yang merek Ugreen juga. Ada charger Samsung yang 45 watt, kemudian yang Ugreen, kemudian ada yang USB hub. Semua bagus barangnya, recommended. Nah, kalau mau beli yang Cube, stop kontak model kubus begini, bisa mempertimbangkan untuk membeli yang merek Ugreen ya, karena di luar sana di marketplace saya lihat ada beberapa yang merek lain selain merek Ugreen dan cukup banyak. Jadi kalau mau mempertimbangkan yang untuk yang watt untuk ngecasnya gede, bisa mempertimbangkan ini karena ini 65 watt, jadi nggak usah bawa charger lagi, cukup bawa satu ini udah bisa langsung ngecas. Terlebih untuk handphone yang membutuhkan charger yang watt tinggi, seperti misalnya Galaxy S Ultra, itu kan membutuhkan yang sekitar 45 watt. Kemudian handphone yang seperti Xiaomi itu juga membutuhkan charger yang mempunyai wattnya tinggi. Oke, itu saja yang ingin saya sampaikan. Semoga dapat membantu untuk mempertimbangkan atau ya sekedar untuk melihat-lihat barang ini. Oke, terima kasih. Sampai jumpa.